Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nyob rau peb lub kheem Xaj Nyab Npus Lis no. Ntawm no yog tsab xov xwm hais txog ntawm neeg sib tua tuag. Peb lub kheem Xaj Nyab Npus Lis no tam sim no muaj neeg phem coob heev li lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yuav mus liaj mus teb mus hauj lag hauj lwm hauj lwm los ua tib zoo saib tib zoo xyuas nawb. Ntawm no yog tsab xov xwm uas neeg sib tua hais txog ob tug taj npluaj caum nte ib tug neeg phem, tab sis ib tug hmoov tsis muaj, tus neeg phem tau rho ib lub laj npawj ua rau sawv daws peb leeg no tau tag sim neej tau tag lub neej txoj sia lawm. Tshaj tawm no rau peb niam txiv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog leej twg tau pom thiab tau hnov lawm los thov pab share tawm mus rau txhua leej txhia tus uas tau paub tau ceev faj thiab nawb. Ua tsaug ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas los tau nkag los saib daim clip video kuv ua ntawm no, ntawm no yog qhov tseeb os. Yog leej twg tau nkag los pom lawm ces thov pab nias like, pab nias tiv tam thiab thiaj li tau pom txuas ntxiv os.